Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. I en kaselehlie reket oh koaros pato nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, e konehng I en tiengki oh wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso-kehn Pohnpei ieu, tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker, oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature, patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo ohl oh lih kesempwal kei me patohwan weliandohr Organizing Committee en MIF, iei me iangahki Mister Patterson Shedd, me wia Overall Chair, Mister Peterson Sam, me wia Communication Chairman, Mister Mark Kostka, me wia Chairman en Logistic, Mister Ricky Higgins, me wia weliepen kempahn kamarain, oh Mrs Cynthia Elio Edgar, me wia sapwellimen kepina PIO. Ansou kiset I pahn patohwan lukehiong tohn committee ong nan program en rahnwet ren kak sakarawei ire kesempwal me re patohki nan mehn kair. Amwail tungoal ansou. Kalahngan en Program Director, I men patohwan patehng sakaradahn wahu me Program Director patohwan sakarkihdahr. Ni ansou kiset, I men patohwan lukehiong Chairman en Overall Committee, Mister Patterson Shedd, ong kawehwehpen paliwet ni oaralap. Kalahngan duwen I men mwohn mehkoaros patehng sakaradahn wahu kan me program sakarkihda ong wehin Pohnpei. Wauneki Pohnpei unsek, mwohn sapwoko, kahlap ko, sapwellimahr Likend kan, Nahnalek ko, Likend, oh tohn wehi unsek. Kiht pwukat se patohwan pahda ohpis en wehin kepina oh keriaun kepina pwe sen kak sakaradahki wehin Pohnpei ire kan me pid kaunopada kan me Pohnpei ketin de patohwan wia me pid Micronesian Island Forum, me kitail pahn ehupene oh kasamwohdo nan wehin Pohnpei. Sang met patohla I pahn patohwan weliandi pwihn wet oh song kahluwa dahme kitail pahn ehupene. Ni mwotomwot I men keieu patohwan kalelapak pwe wehi en ketin mwahngih dahkot Micronesian Island Forum oh ia wasa me forum wet de ehutupene wet pahn wiawi. Micronesian Island Forum wia miniminpene ieu nanpwungen irail lapalap akan de leader kan, weliepen government kan nan Micronesia, me rahnwet irail koasokoasoane sapwellimarail wia kupwur nempe 28. Eri, kaidehn mehkot kapw met, kupwurarail kin ehupene nan wia kupwur pwukat pwe ren kak sair ire kesempwal akan me Micronesia koaros konehng ren kin miniminkipene pwehki kesempwal minimin wet, e kakehlaka ehupene wet nanpwungen wehin Micronesia. Pahr wet sapwellimarail theme, de arail tungoal theme, iei Nuwai Promote Healthy Communities, Open Doors to Learning. En kak kawehwe ni oaralap Pohnpei kakehlaka, katehlapahla elen kamarain kan, pwehn utungada roson oh ieias mwahu en kandeke kaparapar pwukat, wehi pwukat me ehupene. Eri, kahrepe wet e utuht pohn ire oaralap siluh. Keieu pwehki irail wehi pwukat koaros tungoalenki wehwehte ieu me irail sohte kak kelehpwki pein apwalih ire kan me konehng irail en kak wehwehpene oh sawaspene. Keieu me pid roson mwahu en tohn wehi nan ehuehu wehi pwukat, me ire me pid soumwahu kan me sohte dou, karasepe soumwahu en suka, mohngiong, me sang ni mehn koaroson me kitail kin kak sair, de sohte konehng kitail en kak patohwan de ketki oh konehte sakan de tungoale, mepwukat kin kak kahrehda tohn wehi nan ehuehu Micronesia ire wet e wia kahpwal laud. Me pid roson mwahu en wehin Pohnpei me ni wai patohwan NCD. E sohte dou mepwukat, ahpw sang ni apid, mwomwen atail apwalih atail roson mwahu kin kak kahrehda mepwukat. Keriau, ire me re utuht powe pwe nan forum wet de tuhpene wet ren kak kati, katehlap oh kadaiala kamarain nan wehi kan. Oh ire kan me re konehng en ehukipene karasepe curriculum kan en kak pahrekiong momour nan kitail Micronesia me kitail tungoalenki pwehki kaunopadahn irail me pwulopwul kan ehu rahn, irail en kak compete ni wai de ni ansou me re koahiekla, kasukuhl pwukat en kak kamarainihkin irail mwekid kapw me konehng tohn wehi pwukat me pwulopwul kan en kak tungoalenki de poahsoanki. Kesiluh, ire oaralap de policy kan, koasoandi kan me irail sohte kak pein kelehpwki. Wehi pwukat koaros anahne en pwungpene oh ahneki lamalam teieu, irail pahn apwalih ire me pid kiawekin nan wehwe de climate change. Pwe mepwukat re affect wehi koaros nan Micronesia. Eri, atail kaunopada oh atail pahn apwalih ire pwukat, sohte ehu wehi kak kelehpwki ire me pid kiawekin nan wehwe de climate change. Konehng kitail en kak utuhtpene oh sawaspene ni mepwukat. Oh me pid doarepen wehi kat de ni wai regional security. Ire pwukat kitail mwahngih, ehuehu wehi sohte kak pein doare pein ih. Arail kak en ehupene oh koasokoasoia de koasoanehdi ire koasoandi konehng kan pwehn kak doare kitail koaros ni pwungpene oh soanamwahu. Oh kesiluh, ire kan me pid keirdahn paien wehi. E pahn wia, ire pwukat pahn wia inenen de main topic ong discussion en MIF nan MIF 28. Eri, program kalahngan, mwein ih met me I kak patohwan sair me pid kalelapak riau. Oh I pahn patohwan uhdi met ramwina, ma mie kapatapat sang riei kan me patohwan program wet, re kak pil sewese. Kalahngan Chairman, mwohn me teikan e pahn iang sewese, ire kan me komw kaweid kidahr, sawas kidahr, inenen kaping mehlel. Sang ni ire me pid mehlel climate change de issue kan me ehuehu wehi sohte kak apwal kelehpw apwalih. I men patohwan ale kaweid mehlel me pid pelien pekederpe de pelien shipping oh post office ape, soangen ire pwukat kak iang wia patehng ire kan me wehi kan pahn mahmahsanih de. Kalahngan program de luhwen nan koasoandien Nan Mei April 28, me kitail pahn kasamwohdo, mwekid ni wiepe riau. Keieu, irail kan me ni wai semen kan de technical expert nan topic kan me pid climate change, de pil transportation, de pil security. Oh committee tohto kei me audaudkihda pwihn wet de minimin wet. Oh irail kan re kin weiddo mahs mwohn irail kan me lapalap. Pwe ren kaunopada oh wia report. Eri, ni mwotomwot, ire me pid security oh climate change karasepe, mie committee, technical committee kei me irail pahn ehupene rahn riau mwohn ni 15. Mwein kawehwehpen oaritikpen ansou me Mike pahn patohwan doula, mie kalelapak me pahn kak sapengala mwo. Ni mwotomwot, technical committee pwukat pahn kaunopada arail report. Oh transportation wia ehu committee. Pil climate change issue wia ehu. Me related to that, pil Micronesia Challenge, de minimin kasohtik, apwalih kepikipik kan me mie nan ehu ehu wehi kan. I tungoal kapatapat mwo pahn kak sapeng kalelapak me patohwan. Kalahngan pwurehng Chairman. E kak sansal iangahki me wia kupwur wet de wia lamalam wet pahn wiawi? Kalahngan, Luan. Mwowe pwehki tungoal patoh pahn patohwan, I mean, patohwan sakarada mwowe me tiengehr ansou kis samwalahr. Oh mehlel wia tungoal kaping pwehki ansou e pil mweidehng atail pil kak patopato nan wehwe. Mwein en kak sansal me wia kupwur de wia lamalam wet, ke-28 en Micronesian Island Forum, e koasoandier en wiawi ni July 13 lel 17, pahr 2026. Oh ni July 15 lel 17, pahr 2026, iei rahn de iei ansou me irail lapalap en MIF oh arail tungoal semen kan de technical expert kan me pahn patohwan tuhpene pwe ren kak kaimwisekda kair doadoahk wet. A iei ni sansal ni oaralap me sansal ansou. Kalahngan. Kalahngan pwurehng Soukohp Sokehs. A ia wasa me wia kupwur de wia lamalam wet pahn wiawi? Kalahngan Luan. Pwe I en kak da overall chairman, ei tungoal sakaradahn wahu kapatapat. Pohnpei State Government inenen pohl laudki oh kapingki mehlel atail pahn pwukoahki apwalih kapokon lap ke-28 en kandeke kapatapat pwukat ni ohpis en Kepina, Peilapalap, Kousapw Mesenieng nan wehin Nett. Kalahngan. Kalahngan pwurehng PIO. Isingeh kan, sansal, mehnia wehi me pahn patehng wia kupwur de wia lamalam wet? Kalahngan pwe I en pil kak doula. Sansal me sapwellimatail President en FSM, de kandeke kapatapat en Micronesia, President en Republic of Palau, President en Republic of Nauru, President en Republic of Marshall Islands, pahn patehng wia lamalam lap wet oh iangahki irail kepina kan sang wehin Guam, Saipan oh kandeke kapatapat en Micronesia me iangahki Pohnpei, Ruk, Kusai oh Iap. Kalahngan pwurehng. Ia mwomwen irail akan mehlel tohn wehi me men iang patohwan iretin kan de pil men iang patehng wia kupwur wia lamalam wet? Ia mwomwen arail pahn kak alehdi soahng pwukat? Ia mwomwen arail pahn kak patehng? Kalahngan Luan program. Pohnpei kak sawas oh se kasik ni soahng tohto. Mihting pwukat re langehng wehi pokon en wehin Pohnpei. Oh dahme wiawi pwehn kak koasoandi mwahu, committee me apwalih logistics, ehuiong wehi kan pwesen tungoalenki ohpis en kepina, tungoalenki wehwe mwahu aramas depe me se kasik me kak leledo. Oh so lel nan ansou ieu nan koasoanepen program me se patohwan koapworopworki me se ahneki kamehlel wehi tohto pahn patehng. Eri pwehki pere wet, perehn ohpis en kepina, e sohte nohn laud, ahpw aramas en Pohnpei koarusie kak patohwan iang de ketin koarokoaronge ni mwekid kei. Keieu, live feed de news coverage me pahn apwapwalih pwehn kapehse wehi pokon en wehin Pohnpei oh pil nan kahndeik patopato en Micronesia kan. Mwekid wet me wiawi nan wihk en 13 lel 17. Oh ma mie wasa me langalang nan pere me uhdahn wia kupwur wet pahn wiawi, se sohte kak pil soik mehn Pohnpei en patehng. Sahrda kepina kasamwo wehi pokon en wehin Pohnpei en iang patehng. A ma pere pil audaudla oh udekila, se pahn kaunopada pil screen ape maslikin ohpis en kepina oh tent kan, ma iei solahr mas loale nan pere wet, aramas akan kak pil patohdo ketido oh iang mwohndi koarokoaronge de poudiahlih mwekid pwukat. Mwein sawas teikan me kesempwal me se men tungoalenki kaping. Ohpis en kepina, sekere wehin Pohnpei oh wasa tohto me sapeng kupwurki sawas, karasepe epwelpen kisin konot akan, sang kan, oh tungoal akan, oh nan ehuehu rahn akan, se kamehlele me sawas en mehn Pohnpei apwaliala. Mwein ekis sin wasa tikitik me se saik apwaliada nan ape pwukat. So kahrehda se pil kasik ma mie mehn Pohnpei pwarodo iang karonge de poudiahlih mwekid pwukat, dahme mie kaunopada, ohpis en kepina pahn kak pil sawaski. Me pid fundraising, lapalahn sawas wehin Pohnpei wiahiong. Mwein kapatahiong met, se patohwan koapworopworki me ire wet pwehki e kesempwal oh kihpene tohn wehin Micronesia unsek, oh ire kan me irail pahn mahmahsenki, uhdahn e pahn sair momouren mehn Pohnpei koaros. Eri e pahn relevant mehn Pohnpei koaros en kak pil men iang mwahngih topic pwukat, de discussion point pwukat me pahn wiawi nan wihko, irail kak patohwan de ketin patehng, irail en kak pil paiaudaudki. Eri ni oaralap, ohpis en kepina oh kamidi wet me pahda ohpis en kepina pwe sen apwalih doadoahk wet, se inenen kapingki wehi pokon en wehin Pohnpei sawas kan me mwadangete re sapeng. Eri I pahn ih met, a mwein mie pil pekipek sang ohpis en kepina oh wehi pokon en pil kapatahiong pekipek kan me wiahier, en kak pil program wet en pil sekerehki wehin Pohnpei. Se anahne kamwomwai sawas. Se sohte kak kelehpwki doadoahk wet, ahpw se koapworopworki me kitail pahn ehupene oh sewesehda, utungada doadoahk wet pwehn pweida. Kitail pahn kasamwo lapalap en wehi tohto nan Micronesia. Kalahngan. Kalahngan, Chairman. I patohwan me ohpis en V6AH de V6AH Radio pahn patohwan kaunop mwo link kan ong live coverage, iangahki mehn kapehse teikan nan V6AH tungoal website me iei v6ah.com, iangahki nan V6AH tungoal Facebook page oh YouTube channel. A ma tohn wehi sohte lipilipil sapwellimaniki de tungoalenki ire tohrohr me re men kalelapak, mehn nempe me re kak alehdi de iawasa re kak. Kalahngan duwen ong ire sohte lipilipil me wehi men kalelehki ohpis en kepina. Ansou koaros wehi kak call sapwellimen kepina de en kepina tungoal nempe iei 22305. Ma I pahn sohte sapwungala. 320, 22. Ei, pwurehng, 320-2235. Ia, wusek lamet. Kalahngan Chairman. Miehte ire sohte lipilipil me kitail sohte, me sohte sair komw. Ong ire ko weneu me pid mwomwen wehi pokon en Pohnpei e pahn kak patehng, I pil men sansal me Ohpis en Public Affairs pahn pwopwoud soahng koaros nan mehn kepina Facebook page. Oh pil kaskasukuhldo iren kalelapak kan nan nempe de mwowe me sansal sang ahr Chief of Staff. Kalahngan. Kalahngan Promi, miehte ire sohte lipilipil sang ehuehu pali. Kalahngan luwet, pwe I en kak patehng ekis kapehse, mwowe tungoal wahu, pwehki ei tungoal patohwan nan wahu. I men, dahme I men wia, I men kapatahiengete sakarada me Luke Dolin Madolenihmw de Patterson se Chief of Staff. Kitail mehn Pohnpei kan pwehki doadoahk lap ieu met me pahn wiawi rehtail, kitail en ketin ehupene, pwehki irail me pahn patohdo kan pahn patopato sili nan wehin Pohnpei, kitail en kak kasalehiong irail wiepen woupen mehn Pohnpei ni rahn mwahu. Pil ni ansou wet e pil peki kitail en ketin ehupene ma kitail en kak dehr nohn keseseli kihda, pwehki re pahn patopato de ketiket seli pohn ahl akan, kitail en kak kasalehda mwomwen Pohnpei. Kalahngan, I men patkihong dahme Chief of Staff tapihada. Kalahngan Program Director de Kron. Mie mehkot? Kalahngan duwen, sohte mehkot laud, I patohwan men weliandi Kepina wehin Pohnpei oh kiht kan me pahda ohpis wet, oh at patehng komwi oh sapwellime kan commissioner, se tungoalenki kaping, pwehki kapehse wet re kak pwilweisang kumwail. Kaunopada pwukat, se patohwan wie papahki wehin Pohnpei oh Kepina wehin Pohnpei. Eri, se inenen kapingki kupwuren wehin Pohnpei me utuhtungehr doadoahk wet. Mwein konehng en tapio en sakarkihda mweimweidahn doadoahk wet en wiawi, ohpis en Kepina uhdahn perenki oh kapingki kupwuren mwoalen wahu wehin Pohnpei. A ih me kahrehda doadoahk wet re doula mwowe, pwehki mweimwei mie, Pohnpei en kak kasamwohdo irail me lapalap akan nan ehu wehi. Kalahngan, mwein ire me I pahn kapatahiong, Kron, apwaliala, pekipek sang ohpis en Kepina. Kitail en kupwurehupene oh apwapwalih sapwatail en kak mwahu oh mwakelekel ong sapwatail, atail tungoal kesikan me pahn seiloak. Kalahngan Chief de Luke. A ih met me patohwan kairalahr atail tungoal ehupenen menseng en rahnwet. Kalahngan en pwurehng. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei.